Mau tahu cara bikin wanita terpesona tanpa perlu ngomong atau nyentuh? Ini dia 3 trik ampuh yang bisa kamu coba. 1. Tunjukkan percaya diri lewat bahasa tubuh. Percaya diri bisa kelihatan tanpa perlu kata-kata. Berdirilah tegap, jaga postur tubuh, dan jangan lupa beri senyum ringan. Percaya deh, kepercayaan diri ini bisa bikin cewek tertarik banget. 2. Tunjukkan sikap perhatian. Cara memikat wanita lainnya, yaitu memberikan rasa simpati dan empati. Ketika gebetan sedang membicarakan topik tertentu atau bercerita tentang kesedihan, tunjukkan rasa simpati dan empati Anda. 3. Berikan kenyamanan. Cara memikat wanita selanjutnya, yaitu berikan kenyamanan. Pastikan untuk tidak terlihat terlalu mengejar wanita idaman Anda. Sebab, hal ini justru akan membuat gebetan merasa kurang nyaman. Selain itu, Anda juga perlu memberi kelonggaran ketika mengajak kencan,